Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei diu ahile, Gollui thusim, Lhingboi thusim chomcha ahin, ana ngai u hite. Masang laisin khosung khat ahin Lhingboi kiti khat ana umin, apa toh anu thah toh cheng ahiuve. Ajeh chu ama pen anu chu neocha apha laiya thi ahitan. Ama pen anu thi jou chomkhat jouvin apan jidang anei kit ahi. Lhingboi jong anungah atan, gollhang ho din lungset chan thei le lunggel seina thei ahung hitan. Hijeh chun khosung uva chun gollhang melhoi tah, chingtah khat umin amin chu Thangboi ahi. Ama toh chun kilungset in kho ahin mang lhonin akingai lulheh lhon tan. Thangboi jin Lhingboi chu aven alungset in umchan jong themasa lheh jengin. Ahinlah Lhingboi chu anu thah chun alungset pon, amuda lheh in suhgentheina jat chom chom in ana sugenthei jin. A eng engin abol jin, bu jeng jong avahsah in aneh ngamsah ji pon. Lhingboi chu anu thah in abol gentheina jouse chu Thangboi jin ahesoh kei jin. Hiche ho jeh tahtah chun alungset cheh cheh in, aha ngailut cheh cheh jo tan. Hitichun phat chomkhat jouvin chang at phat ahung hitan. Nikhat hi Lhingboi te jong chang at din akigo tauvin, avaikon doh tauvin. Hiche nikho hi Lhingboi te lomgoi ni ding jong ana hi. Sun nilhumin chang at un nilhah che phat ahung hitan, inlam jon ding akigo tauvin ahi. Akigo lai chun anu thah chun Lhingboi in benga athilgot alom ho khat koite chu anung langa aladoh in, bichinga aguh thimin anung thehlut tan. Hichun anun jong Lhingboi, nathil keu koite ima nagot kim hinam tin adongin ahile, Lhingboi in henge henu kakigot kim nai ati tan. In ahung tauvin in alhun un, lou gamla ahijeh chun kho athim koncha chu ahitai. Anun jong athil botgol chu alolhin ding adei lheh in. Hijeh chun benga thil keu chu akholha tan ahile koite khat ana um tapon. Hichun anun jong Lhingboi chu ahin house panin, mi donmo, mi chavei, thil nagot kim nam kati le henge nati hilou ham. Tua koite khat umlou, namit mo, nadon mo, kahet jeh a kadoh masat nahi chu me. Tun jong nang bu neh angaipoi, gangteh in ganung la in. Achuti loule katha tei ding ahi, jinga mi lou a kon ding, lom kon ding kihi a. Nagalah loule hithei ponte ati tan ahi. Lhingboi jong akigelin vangse akisa lheh in, amitlhi akitheh in, lungngahna ding neilouvin hitin alung agelin, O kaden, ka u Thangboi beh hung kholai leng hile o, tin a inmai lam u aven hinlah koima ahung pon. Anu in jong cheloi jin, ipi nanga ham, mi chavei nahi ga naneh ding ahi, ati. Hichun Lhingboi jong akitim jou tapon, henu, koite chu kagot ahi mongin nai. Nang nanung lahdoh ahi, atile anu lunghangin jep kitin ahin jepin, kei nei ngoh ngam ham, tin ano teitei jeng tan. Hichun Lhingboi kap pumin, henu, nasunga peng hilou jongleng hitin neibol hih in, atin khojin noi chun lou lam ahin jon tan. Hiche phat lai hi lhomi hat lai ahin, pasal hangsan tah kisong tah jong khothim nunga vah lou ngam lou ahi. Nilhah vaigei thim thei in Thangboi jong agosem ahin kichoi jin Lhingboi koma kholai lengin ahung tan ahi. Lhingboi te insung agalut le nidang toh ana bang pon. Insung chu mei jong vah lou, insung thim letlut in ana um tan. Hichun Thangboi jin jong, hepi, Lhingboi hoiya che ham, tia agadoh le, anu jong chun mi chavei mi donmo hija louva koite ahi a, ala che hija chu, tin lunghimo tah in ahin donbut in, lou langa koite la che ahi, tia ahin sei chun Thangboi chu adip alai adap in chomkhat sei ding helouvin aumin. Hichun Thangboi jin, hepi, Lhingboi nabolna pi hi pap napoh lou ding ham, ati jou chun a in lama anung chen, achemjam akinol hemin, pon ajang a in, lou lama alungset pen Lhingboi nung chu adal tan. Lou agei jin, husan aga ngai le, mi kinou nui gin aja tan, Phatea angai le lou tolang a ajan. Lou tolang adal le louna alanga aja kit in, louna alang abun kit le lou buh sunga aja tan ahi. Thangboi lunggel chun, O ka den, ka lungset pen, ka ngai pen Lhingboi hi suhkhel neilou, gamnoiya cheng, lungsetna neilou, lho hin kichepna anei hitante, tin amel mu kit lou ding kahitai, tin amitlhi akithih in pohnat jeh chun, lho beh chu kithat thei nante, atin buh chu ajon suh in, olchan agem suh in ahile Lhingboi noi ol jong chu athip deu deu in buh noiya apang in ahile, tui tobang ahung vet amun, achemjam asatdoh in achempeh chu adot in, lhavah noiya chun agah vet le thisan ahitai. Hichun akipatdoh in buh kot panga akisel in ahile, lho chun Lhingboi chu akama alu chu ahin mom in ahung potdoh in, hichun Thangboi chun jong achemjam chun agah vah le lho jong alol atan jeng in Lhingboi jong alol atan tha tai. Hichun aman jong Lhingboi luchang le lho luchang chu ahin lon in, in lama alunghel tah le lhase tah in Lhingboi puldou in ahin jon tan. In ahung lhun in Lhingboi te kot phunga pat chun lho luchang le Lhingboi luchang chu aleh lun in, hitin asei jiuvin, Salu deiya milu deilou te, tia aga selut le, salu chu akipah in lhong laiya chun akitang lut in, upu chunga akitang doh in, Lhingboi luchang vang alhaset vetsah nan akitang in, in tom lam sutkhom a akitang lha tai. Hichun anu jong chun aven ahile akisih behseh in akap, akap um in, lho luchang chu ajut lele a, le akhang khamul akijut lun in hiti chun athi pai tan ahi. Thusim chomcha hijongle ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije, thusim dang jong ngah jing u hite.